spoznať a veľmi sa teším na ten náš november. Tak, já začínám nahrávat. A vítám tady všechny naživo, vítám i všechny, kteří si to pustí ze záznamu a protože nevím, kdo všechno to bude, tak se nejprve představím. Mé jméno je Veru, jogovým jménem Mohany a tady to dnešní povídání bude o naší dobrodružné cestě do Maroka, která bude spojena s jogou, s dechem a s objevováním saharské pouště. A ať už jste se připojili, nebo si tohle budete pouštět jenom tak ze zajímavosti, pro inspiraci, nebo protože vás to láká, tak věřím, že se dozvíte spoustu zajímavých věcí. A ta první věc, která mě vlastně tak nějak jako napadá na úvod, je taková otázka, kterou si možná člověk jako položí, proč vlastně jako investovat peníze a svůj čas do nějakého retreatu, jako proč jako někam jezdit a proč si třeba jako necvičit jako sám doma na té podložce někde u té obrazovky podle nějakého videa. To je asi tak jako nějak první, čím bychom mohli začít. Uspořádat ten pobyt pro ženy, a rádi mezi sebou přivítáme i muže, ale věřím, nebo tak nějak cítím, že to Maroko má velmi silně ženskou energii. Uspořádat tento pobyt pro ženy vznikl z nějakého mého předchozího zážitku, který jsem v Maroku měla, z toho, jak jsem si měla možnost to Maroko nacítit. A vlastně z toho uvědomění, že v momentě, kdy se setkává určitá skupina, zejména teda žen, se společným záměrem, se společným nacítěním, se společným cílem, tak se ten účinek toho všeho, co se děje, několikanásobně násobí. Když vlastně praktikujeme doma sami, tak je to krásné, ale když praktikuje jogu, meditaci a dechové techniky několik lidí naráz, podobně naladěných, tak ten účinek je zkrátka nesrovnatelný. A ten společný prostor, který vytváříme, je vlastně opravdu bez nadsázky, dalo by se říct si takový léčivý. Vy se vlastně v té skupině žen stáváte sami sobě vzájemně průvodkyněmi. A to, co se vytváří za atmosféru při sdílení v tom kruhu, ve kterých se setkáváme, máme možnost setkávat jednak v průběhu dne i ráno, to je zkrátka neopakovatelné, to je jedinečné. A teď proč vlastně yoga a proč vlastně dech? Proč se tady tímhle tak nějak jakoby zabývat? My v tom dnešním světě a v tom životě, jaký žijeme, většinu toho dne trávíme čas takovým ne úplně dobrým a přínosným pohybem. Hodně často sedíme nebo se pohybujeme způsobem, který vlastně tomu našemu tělu nedělá úplně dobře. A stojí za to se to pokusit změnit ty pohybové vzorce. A ta yoga, kterou přináším do toho společného prostoru já, není jenom o těch jogových asánách, které už většina lidí zná. Je to spíš, já tomu říkám, takový funkční pohyb. A my v průběhu tady tohoto našeho pobytu budeme mít možnost oddávat se jednak každodenní ranní praxi, jednak potom i nějakým odpoledním aktivitám, ve kterých se právě společně ten funkční pohyb můžeme učit. A funkční pohyb spočívá v tom, že je to většinou něco velmi jako vlastně jednoduchého, co zvládne úplně každý, což je důležité říct, že tohle není retreat pro nějaké zkušené jogíny nebo pro někoho, kdo má prostě odpraktikováno hodiny na podložce. Tohle opravdu jsou pohyby, které zvládne každý. Ale ty pohyby jsou neskutečně přínosné pro to tělo. Umožňují nám si znovu to tělo navnímat tak, aby jsme sami poznali, co nám vlastně dělá dobře a co nám nedělá dobře. Budeme společně se učit sekvence pohybů, kterými vlastně napravujeme to držení těla, které nám potom můžou ulevit od bolestí, kloubů, přenastavují ten způsob, jakým třeba chodíme, jakým se pohybujeme. A to je pro nás velmi důležité. Když se člověk v tom těle, a zejména když jsme-li ženy, jsme takové velmi emotivní, rádi se na sebe naciťujeme, je pro nás důležité, si myslím, ještě několikanásobně více než pro muže se v tom těle cítit dobře. Když se v tom těle cítíme dobře, tak zkrátka všechno ostatní je na to navázáno.
pokud mám hodně energie, cítím se vitální, mám pružnou páteř, nic mě nikde nebolí a netáhne, tak zkrátka ten den je úplně jiný. Tohle společně budeme objevovat, trénovat, učit se a nejenom vlastně, není to jenom o tom čase stráveném společně tady na této naší cestě jogově meditační, jsou to vlastně věci, které si potom každý účastník tady tohohle krásného pobytu odnáší sebou. Jsou to sekvence, které se naučíte a které můžete potom praktikovat sami doma. V tom já vlastně spatřuju ten největší přínos. Ta jogová praxe bude pravidelně každé ráno a na ní budeme navazovat praxí meditační a dechovou. A to je vlastně, myslím si, ta největší podstata toho všeho, protože to nejvíc, co pro sebe a pro ten dnešní svět a pro tu společnost můžeme udělat, je najít sami v sobě takový ten náš vnitřní klid. Protože pokud já budu umět si to uvnitř tak nějak uklidit a sklidnit, tak potom ustojím jakoukoliv bouři, která se děje tam venku. A když upeču sebe a naplním ten svůj pohár, tak teprve potom můžu pečovat o ostatní. A to je taky taková velmi stěžení, to je takové velmi stěžení téma pro nás, pro ženy. Moc pečovat o ostatní, ale často zapomínáme na to, že nejprve musíme opečovat sebe, že nejprve potřebuji dát sobě a teprve potom můžu dávat dál. A v tom spatřuju to největší krásu. A ta meditace je vlastně taky něco, co není úplně snadného, protože ten život, ten každodenní život tak nějak jako běží, těch věmů je spousta, zejména těch rušivých, a nám se málo kdy daří v tom každodenním životě a v tom běhu těch každodenních událostí se zastavovat, dopřát si to zastavení. A meditovat doma sám to taky není úplně snadné. A teď si zkuste představit zase tu skupinu podobně naladěných žen, krásných, vědomých, oduševnělých, které se tam ocitnou s vámi. A když společně se budeme učit techniky, které nejsou nějak složité, ale jsou zase velmi, velmi mocné, velmi hluboké, budeme se učit stišovat ten svůj vnitřní chaos, obracet tu pozornost dovnitř a kultivovat tu mysl. A to jsou potom velmi hluboké a nádherné prožitky. A jednak to budou klidové meditace, ale budou to i meditace pohybové, kdy vlastně tu meditaci spojujeme s tancem a s pohybem. A ten nejkrásnější nástroj, který nám k tomu ještě bude pomáhat, je dech. O dechových technikách bychom si tady mohli povídat klidně 3 hodiny v kuse. Ten dech je vlastně naprosto neuvěřitelný nástroj, který jako jeden z mála nám umožňuje velice rychle těch meditačních stavů dosahovat. Protože vy v momentě, kdy se koncentrujete na svůj dech, tak nemáte moc jakoby šanci ani čas si všímat čehokoliv jiného. No vás to prostě velmi rychle, ta dechová technika, která má opravdu velký účinek na naše tělo, dostane do toho prostoru za těmi běžnými myšlenkovými pochody, kam se sami doma v tom každodenním běhu událostí velice těžko možná dostáváte. A ty dechové techniky samozřejmě mají blahodárný účinek i naše fyzické tělo, jednak snižují zánětlivost v těle, jednak zlepšují prokrvení našich orgánů, tím pádem jejich funkci. Při těch transformačních dechových technikách můžeme dosahovat stavu rozšířeného vědomí. A tady tohle všechno spolu budeme prožívat, zažívat, objevovat, učit se. Potom si to všechno odneseme domů. Mám v plánu dokonce pro nás, pro všechny účastníky toho našeho pobytu udělat potom pobytu takový malý manuál, takového malého jogového a meditačního průvodce, ve kterém si shrneme všechno, co jsme společně prožili, všechny ty techniky vám tam zapíšu, abyste to u sebe měli, abyste to už nikdy nezapomněli, abyste se k tomu mohli vracet. A tady tohle všechno budeme propojovat s neskutečně nádhernou zemí a krajinou, která si na první dobrou získala moje srdce, a to je Maroko. A to je zkrátka místo, kde se ocitáte úplně v novém prostoru. Z mojí zkušenosti je to místo, které vás velmi rychle vytáhne z toho takového známého, zdánlivě bezpečného ochranného vajíčka, ve kterém se většinou pohybujeme. To pro mě taková země, která velmi rychle člověka vystrčí z jeho komfortní zóny. A já tady tohle pořád dokola omílám na svých jogových lekcích a bavíme se o tom často před meditacemi, že vlastně
v tom známém, v tom ohmataném, v tom, co zažívám neustále dokola a je to pořád stejné, tam se moc změny neuděje. My potřebujeme zkrátka vystupovat z těch našich komfortních zón a dostávat se za hranice toho známého a tam se dějí ty zázraky. A to přesně pro mě symbolizuje Maroko. A teď bych tady ráda přivítala po mém úvodním monologu majitelku cestovní kanceláře Aromy Travel, se kterou tady tento nádherný pobyt organizuju a jsem moc ráda, že jsme byli propojeni, paní Adinu Flinel. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem si nás. Která je vlastně bude takovou naší průvodkyní, tou kouzelnou zemí. A já si teď dám prostor k tomu, aby tak nějak, jakkoliv to cítí, o sobě něco řekla, tak jako na úvod, jaké je vlastně vaše spojení s Marokem, co vás k němu poutá a váže a co by o vás ženy měly vědět. Teda ďakujem veľmi pekne za slovo, Veru. To bolo také krásne povedané, že kouzelnou prúvodkyňou alebo kouzelnou krajinou, áno. Tak je mi veľkou radosťou a cťou si nás tu privítať takto online alebo zo záznamu. A čo by mali ľudia o nás vedieť? Našou takouto misiou je naozaj prepájať Maroko so svetom a svet s Marokom. A na to, aby sme to vlastne ako robili, máme viacero tých nástrojov. Jeden z tých nástrojov, ktoré máme a ktorý sme naozaj doma a ktoré vlastne ako máme ohmatané a pripravujeme to a tvoríme to. Pomaly to bude za chvíľočku 10 rokov, je práve ten spôsob, akým ponúkame a prepájame to Maroko s terapeutmi, s rôznymi učiteľmi, s rôznymi trénermi a je mi naozaj veľkou radosťou, že nám bolo dovolené sa prepojiť, pretože ja vždycky som zvedavá, naozaj tak veľmi úprimne a detsky, čo sa vlastne ako udeje, keď sa prepoja takto ako krajina na jednej strane, ktorú mám absolútne jasne, ktorú mám navnímanú, ktorú počujem, ktorú viem, ako voní, ako vibruje, ako vlastne ako každé to jedno miesto, aké má vlastne svoje špecifika s tak nádherným programom, ktoré teraz tú Veru opísala. Takže ja som neuveriteľne ako šťastná, že môžem byť súčasťou takéhoto niečoho a že mi je dopriaté naozaj nás s tou krajinou spolu previesť, pretože bude to veľkolepé. Žiadne menšie slovo mi nenapadá ako veľkoleposť, pretože ten program bude tak dokonale pripravený, že my vlastne tú krajinu ohmatáme práve dokázala by som si povedať, cez 4 elementy. Čiže my keď si budeme prechádzať cez ten program, tak my si to rozvedieme hlbšie. Ale vôbec takým tým highlightom toho celého bude práve ten priestor a bude práve tá Sahara a o tom, keď sa vlastne v rámci toho programu k tomu dostaneme a popíšeme si každý jeden ten deň je plný zážitkov, samozrejme, ako neopísateľných zážitkov. Ten čas v tom Maroku, už teraz vieme samozrejme, už ako vieme a cítime, že ten čas úplne nie je lineárny, že niektoré dni trvajú dlhšie, niektoré dni trvajú kratšie, niektoré okamihy nie a neskončí, ale naozaj ten čas v tom Maroku sa správa úplne iným spôsobom a napriek tomu, že tam budeme naozaj nejakých lineárnych 7-8 dní, tak po tých zážitkoch, čo spolu zažijeme a to, čo všetko vlastne budeme mať možnosť prežiť, budeme mať pocit, že sme tam boli minimálne mesiac. Takže ja sa na to neuveriteľne teším a som šťastná, že Veru tú krajinu zažila. A že vlastne ako misiu môžeme teraz vám predstaviť aj na základe vlastne jej nejakého nacítenia. Pretože ja hovorím, že započuť volanie Maroka je také privilégium a povedať áno v tej krajine, je naozaj povedať áno tomu, čo nás čaká, čo následne nasleduje potom. Ja hovorím, že ako keby tá krajina z vlastnej skúsenosti, je to aj zo skúsenosti tých klientov, ktorí tam prichádzajú, ona tá krajina si vás zavolá, keď sa ocitneme niekde, keď potrebujeme buď nejakým spôsobom si oddychnúť a tá krajina si nás pozve a má naozaj na to neuveriteľne mocné nástroje, pretože je to naozaj wellbeingová, wellnessová veľmoc, dovolím si povedať a povieme si prečo na základe vlastne všetkých tých rituálov, ktoré sú tam a ktoré sa nám dedia z generácie na generáciu, ktoré vlastne ako máme možnosť vlastne ako predávať ďalej
práve cez to poznanie tých predkov, ktoré sa to ukotuje v tých rituáloch, ktoré sa dajú zažívať v hamamoch alebo práve počas tých jednotlivých ceremónií. Ale takisto je to veľmi mocná krajina, ktorú je možné zacítiť aj na základe každého jedného toho miesta, ktoré zažijeme. Ono má úplne inú frekvenciu. A tým pádom je to, ako keby prechádzame medzi jednotlivými svetmi. Ako keď sa pohybujeme na tom lietajúcom koberci, pretože naozaj tie rozprávky, ktoré tam boli, ktoré poznáme, tie rozprávky Tisíc aj tej noci, tak ja si dovolím povedať, že polka z nich nie sú rozprávky, že naozaj reálne my tak k tomu ako vieme dostať a vieme si povedať, že tie veci tam dokážeme zažiť. Takže je to krajina mocná, je to krajina nádherná, je to krajina, ktorá voní, je to krajina, ktorá spieva, je to krajina, ktorá si vás volá. A keď to volanie počujete, tak ako povedať je áno, tak sa k nej treba priblížiť. No. Takže toľko slov na úvod. Krásné, děkuju. To je úplně jakože takový jako zážitek, takové nacítění, to se zkrátka, ono se to vlastně těžko dává nějak do slov, protože to člověk musí zažít. A když to zažívá, tak teprve vlastně v ten moment v něm ta slova doznívají a říká si, aha, tak tohle ona tím, aha, tak tohle tím myslela, aha. Protože je to vlastně těžko uvěřitelné, jako vykládat někomu o tom, že přijedete někam a budete se cítit jako v pohádce a budete zažívat možná věci, které jste ještě nikdy v životě nezažili, tak jako neuvěřitelně. Ale ono to tak opravdu je. A mohu z vlastní zkušenosti potvrdit, že jeden den v Maroku jako ztrácíte pojem o čase. Prostě ty hodiny a ty dny ubíhají úplně jinak. Já si pamatuju, možná jsem to říkala už při tom našem posledním hovoru, jeden vlastně takový den si pamatuju, když jsme si udělali výlet do Bahia paláce, tam jsme pobyli několik hodin a potom jsme si šli sednout do takového nádherného kavárnobaru, cozy baru a tam jsem se vlastně dívala z toho okénka s těmi nádhernými motivy toho kování, jsem se dívala takhle přes to náměstečko a prostě hlavou mi bleskla myšlenka. Tohle byl tak nádherný jako vlastně den mého života a tak jako si člověk jako promítne, co všechno za ten den zažil, kolik pocitů, kolik emocí, kolik uvědomění, kolik aha momentů, kolik tam prostě se spouští meditace úplně sami. Tam člověk se vůbec o nic nesnaží, alespoň já jsem to tak měla, vím, že spoustu dalších žen to mělo stejně, že se skutečně spouští procesy, aniž by o to člověk jakkoliv usiloval. Prostě najednou se ocitnete v procesu, začnete jenom tak něco prodýchávat, pouštět, je to neuvěřitelné. A mě vlastně bleskla hlavou myšlenka, tohle byl tak krásný den, teď to možná bude znít trošku morbidně, ale já se přiznám, že jsem si vlastně řekla, jako já kdybych teď umřela, tak já budu neskutečně šťastná, protože to je tak krásné, že to je den, pro který vlastně jako stálo za to jako umřít. Kdyby teď můj život skončil, tak to bylo úplně v pořádku, protože tak moc krásný a tak moc naplněný a vyživující vlastně ten den byl a to se nedělo nic jako zásadního. To se prostě dělo jenom to, že člověk byl plně přítomen v Maroku. Ale je to veľmi, iba skočím trošku do reči, je to, tak by som povedala, ako dosť jednoduché sa ukotviť práve v tej prítomnosti v tejto krajine, pretože naozaj vďaka tomu obrovskému množstvu farieb, zvukov, vôni, ono si vás tú prítomnosť, či chcete, či nechcete ukotviť do prítomnosti v absolútnej ľahkosti, áno? A odrazu tá vaša myseľ ako neblúdi, pretože ona ako normálne, reálne vníma a zapisuje všetko to, čo vás niekočím prichádza na konci toho dňa. Tých zážitkov máme ako obrovské množstvo. Žijeme vo veľmi, by som povedala, ako nádhernej dobe, kedy prechádzame z takého toho spôsobu myslenia vlastne ako do žitia z pocitového. Áno? A táto krajina to umožňuje, alebo ako nás na to ako keby pripravuje ako veľmi vytvára to pole, kedy je to jednoduchšie zažiť, kedy je to jednoduchšie si to ohmatať. To znamená, že vypíname tú myseľ a prechádzame do tej sféry pocitovej. A preto ako ukotviť do týchto energií
a ukotviť do týchto frekvencií akýkoľvek ďalší nástroj, ktorý vlastne máme ako cez tie formy buď asány, alebo dýchové cvičenia, alebo meditácie, je tak obrovský, ako mocný proces, ktorý si vieme spustiť, že ma to ako samotnú veľakrát fascinuje. Ako som spomínala, v tej krajine opakovane, vlastne ja žijem nejakým spôsobom plus minus 10 rokov a za chvíľku to bude a tá krajina ma neprestáva udivovať. Ono to není, že sa to udeje raz. Tá krajina s vami pracuje neustále. A tak ako keď si dvaja ľudia prečítajú tú istú knihu a vy sa stretnete a vy rozprávate si ten príbeh, tak každý z tej knihy si vyčíta niečo iné. Takisto tá krajina má neuveriteľné množstvo úrovní a má neuveriteľné množstvo vrstiev a každého z nás zavolá a otvorí sa mu presne tá, ktorá je pre ňo pripravená. Tam jednoducho stačí iba prísť a stačí iba byť, áno. A cez tie presne nástroje, ktoré sú nástrojmi naozaj veľmi mocnými, dokážeme vlastne sa dostať do tej energie a frekvencie toho najvyššieho zámeru, ktorý máme v prepojení s tou našou dušou. Takže toto si myslím si, že nič menšie tá krajina nerobí. Samozrejme, dokáže to urobiť každá jedna krajina. Ja nehovorím, že Maroko je niečo iné špecifické. Ja iba hovorím to, že každý z nás je zavolaný na to isté, na nejaké miesto v živote, keď nastane ten čas. Je to ako keď sú tam uložené nejaké veľmi špeciálne kľúče a vy prídete a ste pripravení, aby tie dvere boli otvorené. Takže Maroko má svoje kľúče, India má svoje kľúče, Srí Lanka má svoje kľúče, Maďarsko má svoje kľúče, Česká republika má svoje kľúče, ale vlastne keď sme pripravení otvoriť presne tie dvere, ktoré potrebujeme otvoriť na to, aby sme vedeli postúpiť ďalej, tak prichádzame do Maroka. A je to čisto intuitívna záležitosť, takže toto sa tam deje. Je to tak, je to velmi intuitivní. A zároveň při tom vašem povídání mi ještě přišlo na mysl vlastně vzhledem k tomu, jak velmi opravdu energeticky a vibračně silné je to místo, tak za mě je právě i velmi důležité mít tam, nechci říct jako ty správné průvodce, ale ten průvodce si myslím, že konkrétně v tom Maroku, to je prostě ten typ země, kde ten průvodce hraje opravdu důležitou roli. Pokud se tam vlastně vydáváte s někým, kdo už zkrátka s tím Marokem má nějakou zkušenost, má už s ním něco odžito, tak to zase jednak znásobuje ten váš zážitek a jednak ten člověk, pokud pracuje s těmito věcmi, jako je právě meditace, yoga, dech a zároveň vy s tím provázením, s tím propojováním, vlastně s tím umožňováním, ten člověk vám zkrátka drží prostor. A to držení prostoru není malá věc, to je jako něco velmi důležitého. To je vlastně prostor, který se vám otevírá a je takovým, a teď opravdu v tom nejkrásnějším smyslu slova, takový chráněný. Je to zkrátka prostor, ve kterém se cítíte bezpečně. A možná potom sami poznáte, že právě díky tomu, že jste kolem sebe měli průvodce, kteří ten prostor bezpečně drželi, tak se vám podařilo a udělo něco, co se vám možná do té doby ještě nepodařilo. Zkrátka jsou to veliké, hluboké věci a můžeme jít o to hlouběji. Takže i to provázení tady touto mocnou krajinou já považuji za velmi důležité. Jsou destinace, kde bych si třeba řekla, tady nepotřebuji žádný provázení, tady já prostě půjdu sama a co tady jako mi někdo bude jako vykládat. V Maroku je to úplně přesně naopak. V Maroku je to obrovským přínosem mít průvodce, který nepotřebuje nijak poučovat nebo prostě říkat, co má člověk dělat. Tak to vůbec myšleno není. Je to prostě člověk, který v tom prostoru kolikrát třeba jenom tiše je s vámi a pouze drží ten prostor. Nic jiného není potřeba. Pokud něco říká a něco předává, tak to předává ze svého vlastního autentického prožitku a ze svojí nějaké vnitřní moudrosti, která zase vychází z něčeho, co se autenticky jemu samotnému v té zemi událo. A v tom já spatřuju obrovskou hodnotu. Takže vlastně jednak ta jedinečnost tohoto
retreatu, pobytu je v tom propojení jógy, dechu, funkčního pohybu a tady této krásné krajiny. Ale druhou jedinečnost tady tohoto pobytu spatřuju právě v těch průvodcích, v té kombinaci a v tom propojení mě, pokud to tak mohu směle říci, paní Adiny a Mohameda. Což jsou prostě 3 opravdu velmi takové silné pilíře, řekla bych dokonce takové louče na té cestě, takové nějaké prostě zářící přibytosti, které dohromady vytváří jedinečnou kombinaci toho držení, toho prostoru a toho jemného vedení. A tady se cítím zase já velmi poctěna, že vlastně můžu něco takového zažívat a tady tímto způsobem spolupracovat. Tak tomu napadá. To bolo tak krásne. My sme vlastne hovorili veľa spolu, máme odrozprávané naozaj nejaké tie hodiny spolu. Ale toto som nikdy, mám taký pocit, že som to nehovorila nahlas. Áno, a toto je to, čo... A ja ďakujem, pretože je to tak naozaj neuveriteľne nacítené, lebo toto je tá moja funkcia tam. Ja som ako keby 3 kroky pozadu, ale jediné, čo ja mám robiť, je držať tam ten priestor. Je to ako keby držím tácku, na ktorej sú práve tie poháriky s naliatým tým čajom. A marockým a metovým. A ja vlastne, jediná tá moja vlastne vec je tá, aby oni sa ako nevyliali a aby naozaj boli udržané v rovnováhe. A to sa tam ako deje. A toto sa dá 50% vecí alebo 60% vecí, keby som začala o nich rozprávať, tie, ktoré sa tam dejú, tak sú také, že oni viac menej nie je možné ich vysvetliť z racionálnej mysle. Nie je, áno. A mohla by som tu hovoriť príbehy, ale tým pádom by som nám ako keby už ukotvila, by som naznačila cestu a to ja by som ako veľmi nerada urobila, pretože išli by sme tam potom s nejakým očakávaním a nechoďme do tej krajiny s očakávaním. Choďme tam iba s tým nastavením, že keď počujeme to volanie, tak si povieme, že áno, idem tam, pretože wow, pretože tá krajina si ma volá, pretože naozaj som pripravená odomknúť tie dvere a vlastne, aby sa do nás vyliali tie dary, ktoré máme tam nejakým spôsobom uložené a zakodované, ktoré nám vlastne pomáhajú navyšovaní tej našej frekvencie a vibrácie a načítaniu to vlastne ako vo väčšej ľahkosti alebo bližšie k tomu, kto naozaj sme. Takže sa na to neuveriteľne teším a toto sa tam naozaj deje. Přesně tak a taky je potřeba říct, že my si vlastně do toho Maroka nejedeme nic nového vyzvednout. My to v sobě všechno už máme. Áno, samozrejme, ak to nebolo pochopené, samozrejme, není to nič, ideme, je to zamknuté, ale sme pripravení otvoriť tú komnatu. Áno, naozaj nastal čas. Tam se to zkrátka pouze otevírá a aktivuje neuvěřitelným způsobem. Mě to připomíná takové, jako kdyby do nějakého zámku, který byl jako dlouho zamknutý, najednou prostě zapadne ten klíč. A celou dobu jako nešel otočit. A teď najednou prostě tam člověk přijde a ono to jde otočit, ono to jde omknout. Ty dveře jdou najednou otevřít. A člověk bez nechápe, jako co se stalo, ale tohle se prostě děje. A to je nádherné. Pojďme se klidně teď teda podívat konkrétně na to, co tam spolu můžeme prožít. Já jsem tady tak jako připravila jednak 2 stránky, já to možná dám na sdílenou obrazovku. Tady vlastně tohle je webová stránka s tím naším pobytem. Nazvali jsme ho cestou starověkých karavan, protože jako takový už jsme zmínili, že taková vlastně největší perla, kterou já tam vnímám, je právě ten příchod do té saharské pouště, který se uděje vlastně na samý závěr toho pobytu. Takže tady něco o mně, něco o hrdině. A začínáme příchodem do krajiny zázraků. Začínáme vlastně tím, dalo by se říct, že začneme setkáním s prvním živlem a to bude voda, protože my vlastně to první, co z Maroka zažijeme, bude oceán.
A tady si můžeme možná něco k tomu říct. Já to velmi silně vnímám, že to bude o tom propojení jednak s námi, s tělem, s dechem, se všemi těmi krásnými věcmi, které tam budeme prožívat, ale právě i s těmi živly. Takhle jsme si to dopřáli posledně, když jsme tam byli s kamarádkou s Tereskou. A bylo to úžasné. Pamatuju si, pro mě to bylo vlastně první setkání s oceánem. Jako samozřejmě takové ty jako moře, jezera, řeky a tak dále. To jakoby známe, to Maroko je specifické i těmi vodopády v těch horách, které jsou taky nesmírně nádherné. Ale vlastně poprvé ponořit nohy do toho oceánu, i to byl pro mě velký zážitek. Tady takový běžení. Tak to jenom tak pro představu. Nebylo tam moc vody, ale i tak to byl velký zážitek. To je první, co nás čeká. A klidně k tomu něco doplňte. Atlantik je mocný, áno. A už vôbec vstúpiť do krajiny a mať možnosť teda ako vstúpiť práve cez živel vody. Tak je to naozaj ako forma očisty, pretože vlastne ako my tým, že sa ponoríme do tej vody, tak my prejdeme nejakou pomyslenou očistou na to, aby sa nám mohli všetky tie veci následne v tej krajine začať diať. A my sme to zvolili tak, aby to bolo naozaj ako plné a komfortné, tak sme vlastne ako vybrali let, kedy poletíme letom z Viedne priamo do Agadiru. Takže bude to naozaj v takej tej plnej komfortnosti, kedy poletíme, ten let je okolo 4:20, 4,5 hodinky a po prílete naozaj Agadir sa nachádza asi 230 km od Marrakešu, takže vlastne my priletíme a my sa pôjdeme osviežiť do toho Atlantiku. Takže o tej vode by som takisto ja tu mohla hovoriť 25 minút. Naše telo je tvorené 75-80% vody. Ako mať možnosť ponoriť to svoje telo do vody marockej a vlastne ako vôbec sa naladiť vibračne a frekvenčne na tú krajinu je ako naozaj nádherné pozvanie. Takže takýmto spôsobom sme to pripravili a takýmto spôsobom vlastne ako otvárame celý ten týždeň plný zážitkov a naozaj ako neskutočných poznaní. A byl to opravdu krásný zážitek, jako vlastně z toho letadla, jak byl člověk takový jako ucestovaný, uťapkaný, celý takový spocený, uondaný, tak vlastně to, že jsme jako to první, že jsme se prostě vydali na tu pláž a ponořili jsme aspoň kousek toho těla. Já jsem tam samozřejmě potom skočila celá jako do toho Atlantiku. To byl fakt jako úplně ten nejlepší začátek celého toho týdne. Potom od tady toho pozdravení s oceánem se pak vydáváme na cestu, kde si budeme vlastně už v průběhu té cesty si budeme naciťovat tu krajinu, budeme ji pozorovat, zase v tom největším komfortu, soukromým transferem, jedeme všichni společně a u toho nám paní Adina bude vyprávět příběhy o té zemi. A na to já se moc těším, protože když paní Adina vypráví, tak já mám vždycky husí kůži na celém těle. Strašně krásně se to poslouchá. Člověk to vnímá všemi smysly, nejenom tím sluchem. Úplně jako mi vždycky jedou jako opravdu obrazy. To dokonce jako pro mě je to vždycky emotivní, když vyprávíte. Mnou prostě prochází pocity a emoce. Se na to velmi silně nacituju, má to na mě velmi silný účinek, takže věřím, že i na ostatní ženy tady tohle vyprávění bude mít. Ja jediné, čo tam urobím, je ako keby poskytnem ten priestor tej krajine, aby rozprávala cez mňa. Takže vlastne, keď to môžem tak povedať, ona sa predstavuje cez mňa, rozpráva cez mňa, komunikuje a prevádza a sú to rozpovedať príbehy alebo tú múdrosť tej krajiny, tú krásu tej krajiny. Práve cez tie mocné príbehy, ktoré sa tam dejú,
tak je podľa mňa jeden z tých najkrajších ako keby spôsobov, ako tú krajinu zavnímať a zacítiť. Samozrejme, ja som presvedčená, že my vlastne tú krajinu vnímame a cítime cez rôzne formy zážitkov, pretože na to, aby sme naozaj tú krajinu, ako aby sme sa do nej ponorili, my sa jej potrebujeme naozaj ako dotknúť, my ju potrebujeme ovoňať, my ju potrebujeme ochutnať a my potrebujeme vlastne tú krajinu započuť a toto všetko sa vlastne bude diať na tej našej ceste a takýmto spôsobom sú tam nastavené všetky tie zážitky, ktoré sú. Takže vlastne ono sa nám to bude, tie poznania, tie aha momenty, tie prebudenia a vlastne to otváranie tých truhlíc, kde máme naozaj plné poklady, sa bude diať práve cez tie zážitky, cez ktoré tam budeme prechádzať. Čiže takýmto spôsobom sa to bude diať. Či už budeme piť ten čaj a pozorovať tie hviezdy na Sahare, pretože to sú mocné veci a mocné príbehy. Ja sa venujem astrológii, ale práve vlastne ako cez všetky tie ako príbehy a cez to poznanie práve tých súhvezdí a tých jednotlivých konštelácií a za tým sú obrovské, naozaj mocné príbehy, ktoré si budeme vedieť tam rozprávať na tých piesočných dunách, keď na to vyjde ten priestor, pretože vždycky tá krajina si vypýta v danom momente presne to, čo potrebuje, aby bolo povedané, aby bolo nejakým spôsobom vypovedané. Takže a dostať sa, pretože ja naozaj mám pocit, že keď spíme na tej Sahare, ja viem, že preskakujem, ale ako tam sa k tomu dostane, spíme vlastne ako pod tým nebom a je tam istá konštelácia tých hviezd, je to ako nejaká matrica, ktorá sa vás ako, pretože vlastne vy, keď tam spíte, máme možnosť, samozrejme, máme nádherný kemp, v ktorom budeme, kde máme naozaj mramorové umývadlo, je to ako naozaj nikde okolo nás, nikde nič, čiže ten komfort tam máme absolútne ako wow, ale kto bude chcieť, bude môcť spať na tých pieskových dunách na koberci, na povedzme. A teraz vy tam spíte pod tým nebom, kde máte na oblohe naozaj tú matricu, ktorá je ako naozaj, ona sa do vás, je to ako keby sa otvorí a napasuje sa a tam vtedy niečo pukne a otvorí sa, tak aj to je samozrejme ako jedna z tých vecí a je to možné. Takže takto sa to deje a áno, budeme si rozprávať veľa a budeme si rozprávať často o tej krajine a bude to cez príbehy. No. Krásné. To vlastně byl pro mě asi nebo byl to jeden z těch prvních nejsilnějších zážitků. Já jsem zatím zažila vlastně jenom Agafej, tady lítá nějaká opravná mucha, teďkom kolem mě nevadí, si chce letecná marmaroka. Ale vlastně to, co se uděje, když se jako ocitnete v tom nekonečném prostoru, ono to opravdu jako v ten moment se dějí věci, které úplně jako rozumem si člověk jako nevysvětlí, protože vy se ocitáte v situaci, kdy na vás začíná regulárně mluvit Matka Země. Prostě s váma vede rozhovor. A ta poušť, přestože to byl pouze začátek, bylo to vlastně Agafej Desert, tak já zcela zodpovědně a jako pravdivě můžu prostě říct a prohlásit, že já jsem prostě tu Saharu vnímala a cítila i na dálku. A ona zkrátka mluvila, ukazovala mi obrazy. Tie príbehy tých karaván sú vpísané v tých zrnkách piesku. Áno, oni naozaj reálne sú tam. Je to jedno z najtichších miest vôbec sveta, avšak keď sa stíšime a utíšime, tie príbehy, ktoré tam je možné započuť, sú tak mocné a silné, že naozaj oni neostanú bez povšimnutia. A vždycky nám bude vyrozprávané presne to, čo potrebujeme započuť. A toto sa tam reálne deje. Reálne sa to tam deje. Přesně tak. Člověk slyší přesně to, co potřebuje slyšet. Někdy je to spojeno i s obrazy, je to zase slovy nepřenosný zážitek, je potřeba to zažít. A teď, aby jsme nepřeskakovali, tak já dám zase sdílení, ale to je krásné. To prostě nás to tam k tomu krásně navedlo a tohle vlastně je ten cíl naší cesty. Já, když bych tu cestu měla popsat nějakými slovy, tak pro mě je celá ta cesta návrat k sobě a návrat do ticha. Ta Sahara je právě proto na konci, protože ta je i cesta, je samozřejmě tím cílem, ale tím nejvyšším bodem já vnímám, že právě bude ten ponor do toho ticha, té Sahary. A ještě než se tam dostaneme, já dám zase sdílení obrazovky a jenom pro představu, my se po té krásné cestě, tak dáme sdílet, dostaneme do našeho prvního nádherného místa, kde budeme ubytovaní, a to je Riad na úpatí Atlasu.
A u našeho prvního průvodce, vlastně druhého průvodce, nebo třetího průvodce, to je jednoho ze 3 průvodců Mohameda. A takhle to tam nádherně vypadá. To je zkrátka prostor, který na vás promlouvá barvami, tvary, tou posvátnou geometrií a vůbec celkově tím nastavením, tou atmosférou, která tam panuje, tím, jak je to vlastně celé takhle uskupeno, že je to otevřeno doprostřed toho nebe a takhle po stranách jsou ty nádherné pokoje. Jenom být tady v tomhle prostoru je nesmírně nádherný zážitek. Vlastně doufám si říct, že celý ten dům je takové jako jedno velké umělecké dílo. Čo povedať k tomuto miestu, áno? Je no iba mi napadlo jedno slovo, že ten dom je živý, ale každopádne je to miesto, ktoré sa nachádza asi 30 km od Marrakešu v srdci berberskej dediny. Je to miesto, kde je obklopené naozaj hájmi mandlovníkov, pomarančovníkov, olivovníkov. Sme v absolútnom súkromí v tomto našom riade. Varia nám tam a jedlo nám tam pripravujú ženy, ktoré vlastne sa to učia od svojich mám a ich mami sa to učili od ich mám. Je to miesto, kde vlastne všetky tie ingrediencie, z ktorých vlastne to jedlo je robené, pochádzajú buď z tých lokálnych záhrad samotnej, my to nazývame svätyne, toto naše miesto, alebo sú to ako lokálne, ktoré vždycky sa získavajú z toho lokálneho trhu, ktorý sa tam koná raz za týždeň. Takže jeme najvyššie ako vysoko vybračné jedlo v tej najčistejšej možnej kvalite, ako si to vieme predstaviť a upravené tak, že jednoducho, ja si dokážem povedať, že tak vynikajúce jedlo sme ako dávno, alebo nemáme ako možnosť ho ochutnať na každom jednom mieste. Takže je to, ja som o tom presvedčená, že toto je jedno z tých miest, ktoré neuveriteľným, veľmi silným spôsobom vôbec prispievajú k celému tomu, aký ten zážitok naozaj na konci potom z toho celého výstupu máme. Takže to je naše vlastne ubytovanie na tie prvé 2 noci, pretože potom sa pohýbame a nasadáme do auta a odchádzame. Ale my potom, keď sa vraceme z púšti, tak tam budeme mať ešte jeden priestor na to, aby sme tam pobudli a všetky tie zážitky vlastne spracovali. Tak je to. My, když jsme tam naposledy byli, tak tam byli s námi nějací hosté z Francie, takový manželský pár. Tam byl ubytovaný spolu s námi a to byl ten den, kdy jsme si udělali ten výlet do Marrakeše. To byl jenom ten můj jakoby soukromý výlet tam. A oni se mě ptali, jak jsme se jako v té Marrakeši měli a jestli jsme si tam jako dali něco dobrýho k jídlu a že jako nevěděli úplně, kam si mají zajít a Francouzi, já je mám spojené s tím, že oni jsou opravdu gurmáni, oni prostě vyhledávají ty gurmánské zážitky. A ta místa v té Marrakeši jsou nádherná. Ten cozy bar, kde jsme seděli, kde jsme si dávali ten předkrm a hlavní chod a pak i Berka si tam dávala nějaký dezert a pak jsme tam seděli u toho čaje, bylo to kouzelné. Ale i s tím francouzským párem jsme se vlastně shodli na tom, že to nejkouzelnější, nejúžasnější a nejlahodnější jídlo jsme prostě měli v tom Tigny. Tam v tom domě nad tou berberskou vesnicí na úpatí toho Atlasu to po domácku připravené vlastně jídlo, ta večeře a ty snídaně tam byly vlastně pro nás tím největším gurmánským zážitkem, který předčil vlastně jakékoliv jiné restaurace a místa v Marrakeši. Takže to je, tam má totiž člověk pocit, ta paní to tehdy tak krásně popisovala, říkala, to je prostě, kdyby byl člověk doma. Tak kdyby člověk přijel k babičce. Tam je vlastně ona samozřejmě všude je to lahodné, úžasné, fantastické, ale tam je nějaká prostě zkrátka přidaná hodnota, možná je to tím místem, ale je to taková, je z toho cítit obrovská láskavost a péče vlastně z toho jídla, které tam budeme mít v tom prvním místě. Jsme tam velmi opečováváni. Ano. Je to opravdu tak. Tak a když se posuneme tady z tohoto nádherného místa
Zase dál. Samozřejmě kromě jogové praxe, dechu, meditační praxe, náš druhý den je takzvaný Culture Day a s tím je spojená návštěva Marrakeše. A zase tady budeme jakoby následovat to vedení těch živlů vody, země, ohně, vzduchu a budeme tu Marrakeš objevovat takovým, jako troufám si říct, trošičku vlastně netradičním způsobem, na který já se velmi těším. A tady zase předám slovo, protože my tam budeme mít bike zážitek. A to bude úplně úžasné. Bude. Je to jeden z tých absolútne, ako spoznať Marrakeš, tak ja hovorím, že spoznajme ho na bicykli. A spoznať Marrakeš, tak to vôbec Marrakeš. Marrakeš má veľmi veľa prezývok. Hovorí sa mu Červené mesto, hovorí sa mu Okrové mesto, vďaka vlastne ako tomu, aké tam sú všetky naozaj farby tých domov. Ono v celom Maroku, naozaj celé Maroko je okrové, celé Maroko je červené. A takže hovorí sa mu Červené mesto, Okrové mesto, hovorí sa mu dcera púšte, práve vďaka tej kamennej púšti, ktorá sa odtiaľ nachádza asi 30 kilometrov. Hovorí sa mu mesto mačiek, mesto svetcov. Naozaj tých prívlastkov je tam obrovské množstvo a spoznať Marrakeš. Je to najnavštevovanejšie miesto samotného Maroka, ktoré ročne navštíví okolo 15, a teraz už to bude tento rok, to budeme mať vlastne ako výstup okolo 17 miliónov ľudí. Takže je to niečo, čo si nemôžeme nechať ujsť. Ja hovorím, že je to mesto zázrakov, tak ako vôbec celá tá krajina, ale ako samotný Marrakeš je to miesto, kde sa to staré veľmi ako v absolútnej ako ľahkosti stretáva s tým novým. A celá krajina, ako aj to samotné mesto a miesto je vlastne ako miesto obrovských kontrastov. A my to budeme mať možnosť zažiť. My si zoberme bicykle. Sú to také holandské bicykle s košíkom. A my budeme mať vlastne na nich, budeme tráviť asi 3,5 hodiny, ale ako nebude to non-stop nejaké bicyklovanie. My naozaj sa podoríme do tej Mediny. Medina, keď hovorím Medina, hovorím staré mesto, pretože vlastne ako Medina je po arabské mesto, ale Medina je aj tá pôvodná časť, ktorá vlastne ako bola vystavaná ako prvé. Marrakeš bol miesto, alebo je mestom, ktoré bolo založené práve berberským kmeňom zo Sahary. Keď tie karavány vlastne putovali smerom hore k moru a potrebovali sa dostať do Európy, tak mali isté ako prekladiska, isté miesta. Marrakeš bol vlastne jedno z nich, pretože to bolo veľmi úrodné miesto. Blízko nás sa nachádza sa Ovrika, kde máme rieku. Takže my spoznáme toto mesto, zázračné mesto práve na bicykli a spoznáme ho práve cez všetky tie 4 elementy, ktoré sú tam. A my sa do nich naozaj ponoríme, pretože máme tam ako prvý jeden z tých elementov, ktorý je práve ten oheň. A ten spoznáme práve cez tie klasické, také tradičné marocké pekárne, kde budeme vidieť, ako v tom hlinenom ohni budeme vidieť, ako vlastne sa pečie ten chleba. Akým my sa ponoríme a staneme sa na chvíľočku súčasťou vlastne ako celej tej kultúry a my ako splinieme s tými ľuďmi v tej Medine. A my budeme mať možnosť vidieť, ako tí ľudia tam prinášajú ten chleba, ako ten pekár im ho pečie. A budeme mať možnosť pochopiť vlastne vôbec to, ako vlastne ako tlčie a akým rytmom bije vlastne to srdce tej starej Mediny. A cítiť tú vôňu toho samotného chleba cez tú vlastne ako prítomnosť, alebo teda cítiť tú vôňu toho domova cez tú prítomnosť toho chleba a ako sa to vlastne predáva a dedí sa to z tej generácie na generáciu, bude niečo neuveriteľné. Takže to máme oheň. Potom vlastne sa presunieme na tých bicykloch vlastne ako ideme ďalej a presúvame sa a my navštívime starobylé hamamy. Keď by sme si hovorili o hamamoch, tak si budem o tom hovoriť asi ďalších 30 minút, ale budeme mať na to obrovské množstvo času. Hamam je miesto očistý. Je to miesto, kde naozaj sú tam prítomné práve 2 elementy a je to oheň a voda. Kedy vlastne vieme, že keď sa spojí oheň s vodou, tak vzniká to tretie skupenstvo para. Má neuveriteľné účinky čistiace
nie len na fyzickej úrovni, ale aj na mentálnej. Takže budeme mať možnosť nahliadnúť a pozrieť vlastne, čo to znamená a my určite budeme mať aj počas tejto našej cesty, práve keď sa vrátime zo Sahary, absolvovať ten hamam a miestny hamam, tak tomu si ešte povieme viacej. A spoznáme to mesto práve cez ten element zeme, pretože zastavíme sa na miesta, kde žili a pôsobili tí svetci a mystici a tí duchovní učitelia a započúvame sa do príbehov, ktoré naozaj stále žijú v tých stenách a v tých modlitbách, ktoré je tam možné započuť. A keď budeme vlastne ako prechádzať tou Medinou, tak naozaj budeme si vedieť započuť. Aha, mne to vypadlo. Vidíme sa, či nevidíme sa? Vidíme? Ja vás vidím i slyším. Dobře, lebo mne to odrazu vypadlo, bolo to čierne. Takže my naozaj budeme môcť započuť práve ten element toho vzduchu cez tie slova a cez to ako neuveriteľné množstvo tej vibrácie, ktorá bude stále prítomná v tej Medine a my sa budeme cítiť naozaj, ako keby sme boli v úli alebo v nejakom živom organizme. Takže naozaj ono to nebude my tom hovoríme, že to není nejaký presun z bodu A do bodu B. My zažijeme ten Marrakeš veľmi hlboko, veľmi autenticky a otvoríme sa na chvíľočku všetkým tým príbehom a za chvíľu úplne na nejaký moment budeme mať možnosť vlastne splynúť s tými príbehmi a stať sa nimi. Takže takto to vyzerá, keď sa vozíme na bicykli po Marrakeši a potom samozrejme my budeme mať čas, zastavíme sa popri tom bicyklovaní na občerstvení, na kávička a tak ďalej a potom, keď to skončíme, celý tento zážitok, tak ideme sa veľmi dobre najesť, budeme mať priestor na obed, kde, tak ako som hovorila, samotné jedlo Maroka patrí medzi 5 najzdravších a najlepších ako vôbec kuchyň sveta. Pre mňa to bola tiež nejaká informácia, ktorá bola nová, alebo teda v istom momente úplne by som nepovedala, že to patrí medzi 5 najlepších a najzdravších kuchyň sveta, ale je to tak a my určite budeme si vyberať tie kuchyne a tie miesta a tie reštaurácie tak, aby nám veľmi dobre chutilo. No a potom vlastne ako po obede sa ponoríme do tých trhov, pretože my, keď pôjdeme na tých bicykloch, tak my naozaj to budeme môcť toho bicykla zavnímať. Áno? A potom my po obede si dáme dostatočný priestor na to, aby sme naozaj sa ponorili do toho pouzujúceho srdca samotného Marrakešu, kde je to ako živé divadlo. Nič iné mi nenapadá, nič iné není možné k tomu povedať, že naozaj je to ako keby staneme sa súčasťou nejakého toho ako predstavenia. A tá vôňa tých koreníc nás ako prevádza cez tie rôzne časti, pretože každý ten jeden trh, alebo každá tá jedna časť toho trhu je špecifická niečím. Či sú to koreniny, alebo sú to topánky, alebo sú to nakladané olivy, alebo sú to odevy, čiže naozaj, alebo je to koža, alebo sú to tepané lampy. Takže naozaj ten priestor na to tam budeme mať. Budeme prechádzať cez uličky, ktoré budú plné berberských šperkov. Budú tam vypracované kožené kabelky, ručné pletené košíky, tepané lampy, alabastrové sošky. Nenapadá ma to množstvo ako všetkého, čo tam bude možné vidieť a čoho sa budeme môcť dotknúť. Takže takto bude vyzerať ten náš deň v Marrakeši a máme tam voliteľnú možnosť ešte po obede, kto bude chcieť, môže sa zastaviť potom v záhradách Jardin Majorel. Záhrady Jardin Majorel sú vlastne záhrady, ktoré patria po námestí Džema Elfna, to je vlastne námestie, ktoré je práve v srdci tej Mediny. Patria medzi také druhé najnavštevovanejšie miesto Marrakešov. Sú to záhrady, ktoré vlastne obýval alebo bol súčasťou samotný návrhár Yves Saint Laurent, kedy vlastne samotný Marrakeš ho prijal s takou otvorenou náručou po takom veľmi divnom a búrlivom období, nie veľmi šťastnom v jeho živote a je to niečo, kde ja teraz Veru asi dám slovo vám, vy ste boli v záhradách, tak je to, áno? Dobre, a ja by som, pretože každý z nás tam máme obrovské množstvo ako zážitkov, ale teraz by som asi dala slovo vám, pretože si myslím, že povedzte o záhradách vy. Já tady nemám nachystané ty fotky, mám odtamtud i nějaké fotky, pamatuju si, že když jsme tam přišli, tak jednak teda, když se ještě vrátím k té Marrakeši, ten den v té Marrakeši, to je přesně ten příklad, kdy člověk jako vlastně toho zažívá, vidí a má kolem sebe tolik a všechno je to tak nádherné a tak úžasné a tak silné, že opravdu máte pocit, že jste tam týden, i když jste tam jeden den a přesně tak ty barvy,
ty vůně toho koření, ten chleba, je tam velmi silně cítit, že vlastně pro ně je to skoro něco jako posvátného, prostě ty placky, to je tak něco vynikajícího, výborného, vlastně i člověk, já jsem třeba člověk, který se jako vyhýbá mouce, jako moc toho pečiva jako většinou nejím, tak tam jsem se spala chlebem celý týden a prostě absolutně žádné to bylo prostě tak něco hrozně dobrého, ten chleba, který jako dostanete k většině těm jídlům. Já jsem se tam snažila spustit video, nevím, proč to nejde spustit, tam natáčeli, to byl zrovna tažín s kuřetem a s nějakým cibulkovým čatný, prostě každé to jídlo vypadá jako pomalu umělecké dílo, ještě tam v těch jejich prostě hliněných nádobkách, je to fakt neuvěřitelné. Ten den v té Marrakeši, co tam všechno člověk zažívá opravdu všemi smysly, protože se vlastně na vás odevšad jako vyvalí ta vůně toho pomarančového květu, toho jasmínového oleje, teď ty různé jako vyřezávané prostě dveře, teď ty malé uličky, ve kterých se ocitáte v jiném světě, tam všude ty obchodníci, ono tam jakoby žije, z začátku člověk je takový jako zaskočený, protože všichni tam jako mluví, něco volají, ale potom do toho vplujete a připadáte si jak v nějakém nádherném filmu. Já jsem si připadala prostě jako komparz ve filmu. To bylo něco tak nádherného, že člověk jako si říkal, to přece není ani možné, to je jak nějaká stránka z nějakého katalogu. A teď ještě vlastně ten způsob, jakým ti marčtí muži, jsou teda jako proutníci samozřejmě, ale oni tu ženu chovají v takové úctě nějaké nádherné. Tam jako vlastně projdete tou uličkou a když jako člověk zhodí ten prvotní ostych, tak jako vlastně zjistíte, že oni opravdu vás vítají, oni vám skládají poklony, oni vám prostě poděkují za úsměv, na vás prostě někdo zavolá, sluší to, máš krásné šaty, krásný klobouk, to prostě v Česku žena nezažívá a není to nějak jako obtěžující, je to opravdu ve veliké úctě, ve veliké lásce, že ta žena jako opravdu je to tak jako cítit, že ta žena je pro ně prostě symbolem té plodnosti, ta matka, ale zároveň takový objekt opravdu takového skoro, až bych řekla, jako uctívání. Já jsem cítila velikou úctu, kdykoliv jsem přicházela k jakémukoliv obchodníkovi, do jakéhokoliv obchodu jsem vcházela, cítila jsem, že jsem tam vítána a že tam přicházím a je vůči mě cítěna jako velká úcta, což bylo velmi hezké. A vlastně mě to překvapilo, bych pravdu řekla. Měla jsem tam takový trošičku předsudek jako vůči těm mužům marockým. Takže to mě z toho úplně vyvedlo. No a potom zahrady. Tak jako vlastně tady z tohoto orientálního, zdobného, vonavého prostoru plného barev, chutí, věmu, vůní, já nevím čeho všeho, kdy už člověk si myslí, že už nemůže zažít víc, tak vstoupíte do těch zahrad. Těch zahrad je tam hned několik. My jsme viděli Secret Garden, byli jsme v Bahia Palaci, ale ty Jardin Majorelle, vůbec se člověk jako vlastně podivuje nad tím, kolik jako zeleného, kolik barevného, kolik šťavnatého a kolik živého tam je. To vůbec jako zvládají takhle udržovat, protože tam se ocitáte mezi obrovskými jako palmami, prostě v nadživotní velikosti. To má člověk pocit, jak kdyby vstoupil jako do deštného pralesa. A konkrétně jako na mě tady tyhle živé zelené věci, prostě rostliny působí nesmírně jako uklidňujícím, zvnitřňujícím, zpomalujícím a sklidňujícím dojmem. Tam mám rozhodně v plánu si společně se ženami udělat minimálně jednu meditaci přímo v těch zahradách. My jsme si tam vlastně taky posledně dopřáli takové zastavení, tam vlastně i takové jakoby jako jezírko, u kterého jsme si sedli. A působí to tam nesmírně jako uklidňujícím dojmem a zároveň velmi vyživující. Jsou tam nádherné květy, které se tam prostě takhle převěšené přes stěny, u kterých si pamatuju, že jsme se všichni jako fotili. Jako hraje to tam barvami a já si pamatuju, že jsem si tam je taková hrozně příjemná, vylitá jakoby cestička, já nevím, co to je za povrch, ale si pamatuju, že jsem si okamžitě vyzula boty a šla jsem tam prostě bosky. Začala jsem si tam jako nějak jako jogovat, holky mě u toho fotily a můj největší dojem ze Jardin Majorelle byl, že mi tam bylo nesmírně dobře. Já jsem si tam vůbec nechtěla odejít a myslím si, že stejný pocit jsme měli vlastně všechny, že jsme se tam cítili v takovém nějakém posvátném, chráněném, nádherném prostoru, který byl velmi jako vkusně vlastně i designově uchopen, protože jednak jako celý ten
v uvozovkách prales a ty gigantické, obrovské palmy a kaktusy a všechno zelené, co tam je, a to jezero působí velmi tak jako esteticky, vkusně, nádherně navrženo. Je vidět, že prostě je to spojené právě s tím Yves Saint Laurentem, který byl návrhář. No a jsou tam i velice zajímavým způsobem vlastně zvolené ty barvy. Tam vlastně hrají jako výrazné barvy. Pamatuju si, že to byl takový ten modrý odstín vlastně jednoho toho domečku. Tam jako vystupuje z těch výrazně růžových květů a prostě do toho kombinace se žlutou. Jako to je vlastně umělecké dílo. Jardin Majorel je prostě umělecké dílo, jinak to nejde říct. A jako taková, jako třešnička na dortu, je tam muzeum berberské, ve kterém vlastně se člověk může podívat na ty pozůstatky. Ta berberská kultura tam samozřejmě nadále jako žije, je tam velmi živá, to berberské obyvatelstvo tam člověk jako potkává. Oni jsou velmi srdeční, neskutečně srdeční a navíc je to jako, jsou to lidé, kteří jsou velmi silně spjatí s tou krajinou a s přírodou. Jednoho berberského návrháře jsem tam potkala v těch uličkách marakešských, on tam měl svůj designový obchod a on mi vlastně říkal, že to nejdůležitější na světě pro Berbery je svoboda. To nejdůležitější pro ně je, aby vlastně všechny bytosti na světě byly svobodné a to je v tom velmi silně cítit. A vlastně ty jejich znaky, oni mají svoje znaky, svoji abecedu, svoje takové jakoby symboly a to potom přenáší na šperky, které jakoby designují, které vyrábí, samozřejmě to zase to předávání z generace na generaci, ta nádherná moudrost, ta schopnost tvořit a otiskávat vlastně to, co oni žijí, oni to prostě otisknou do toho, co tvoří. To je neuvěřitelné. A potom v tom muzeu té berberské kultury tady tohle jako vlastně naživo vidět, ty šperky a to všechno, to je velmi silný zážitek. A často se děje, že se tam ženám udějí různé velmi emotivní věci. Mně se stalo vlastně my jsme byli ještě potom v jednom tom druhém paláci, tam je vlastně ten Bahia palác a pak ještě jeden. El Badi. A my jsme se ocitli chvilku, to je vlastně jedno, kam tam člověk jako jde, tam jsou prostě místa, která opravdu jsou velmi silná a já jsem se tam v jednu chvíli ocitla vlastně v těch podzemních chodbách, které byly původní. Tam si myslím, že je vždycky velmi silný moment, kdykoliv se člověk setkává s něčím, co je prostě kousek něčeho původního. A tam právě byly ty původní pozůstatky, zbytky jako vlastně v tom podzemí. Já jsem se tam na chviličku ocitla sama. A to bylo neskutečně silné. Mně se tam prostě prolínaly časové osy, já jsem se na chvilku ocitla někde úplně jinde. A za mnou se tam zjevila taková malá německá holčička, které se ztratil tatínek. A ona jako vlastně volala o pomoc, ale to bylo opravdu jak z nějakého filmu, protože já jsem slyšela to jí volání, mluvím německy, tak já jsem jí jako rozuměla, ona tam jako něco říkala, ale mně se to chvilku tak jako promítla, jsem si nebyla jistá, jestli se to děje v té mojí vizi, která se mi zrovna odehrávala, nebo jestli je to reálné, jestli ta holčička je fakt reálná. Já jsem musela dojít úplně až k ní a fakt se jí takhle dotknout na rameno, abych si sama přesvědčila, že ta holčička tam jako opravdu teda stojí. Hledala toho tatínka a já jsem jí pomohla toho tatínka najít a pak jsme jako spolu někam šli, našli jsme ho a ono vlastně potom jsem zjistila, že vlastně celým tím úplně prvním pobytem a prvním zážitkem, který já jsem v Maroku jako měla, ono se nakonec potom vyjevilo, že vlastně celé to téma té mojí návštěvy jako v tom Maroku bylo to vnitřní dítě, ta dcera, to zkrátka nebylo náhodné, že jsem se ocitla sama v podzemních chodbách a zachraňovala jsem tam německou holčičku. Takže takovéhle zážitky tam člověk má, ale Jardin Majorel jako doteďka, když se podívám na ty fotky, tak je to, tak jak tam prostě stojím s rozpřaženýma rukama a dělám si tam nějakou jogovou asánu, fotím se tam pod palmama, je to silné. Vůbec cítit tu zemi pod těma nohama, si pamatuju, že jsem měla velmi silnou potřebu vlastně sundat si boty, být jako v přímém kontaktu s tou zemí, jsem tam prostě chtěla chodit v bosky. Bylo to krásné, takže to byla Jardin Majorel pro mě. Já tady možná trošku rozsvítím.
Áno, lebo sa nám stmieva. A ja pozerám teda, že už vysielame asi okolo hodiny. Ano, Tak my to ako prejdeme to tak, aby vlastne ako vôbec sme ano. prišli k tomu ako záveru, aby sme to naozaj Posuneme to. nenatiahli na nejaké 3,5 Pojďme se hodiny. posunout. Tak. Dobre, tak sa posúvame a na ďalší deň vyrážame. Tak to vlastne je. A teraz celé to naše saharské dobrodružstvo my vlastne ako zažijeme tak, že my pôjdeme a budeme mať prenajaté Toyoty Prado 4x4. To znamená, že to bude ten náš dopravný prostriedok, ktorý nás vlastne ako do tej Sahary doveze. A je to niečo, čo dáva tomu absolútne ako neuveriteľnú pridanú hodnotu, pretože zažiť a prísť na Saharu vôbec nejakým transferom, ktorý máme, alebo si to vlastne ako prejdeme na tých autách, tak je to úplne iný rozmer, pretože sme pánmi svojho času a sme pánmi vlastne tých miest, ktoré navštevujeme a prítomnosť toho nášho sprievodcu, ktorý vlastne nás bude sprevádzať na tú Saharu. Je to človek, ktorý naozaj na tej Sahare prežil 20 rokov a ten jeho príbeh je tak neuveriteľne silný, ale keďže to je jeho príbeh, tak určite nastaví ten čas a priestor na to, aby ho rozpovedal on sám. Ale každopádne sme asi podľa mňa v tých najlepších rukách, akých môžeme byť, pretože naozaj človek, ktorý tú Saharu prešiel, žil na nej, pobýval tam a ju pozná, tak nám bude vedieť rozpovedať práve tú časť tých príbehov alebo vlastne ako otvoriť tú časť tej krajiny, ktorá normálne bežne nám není dovolená, aby sme ju videli. Takže aj vďaka tomu sprievodcovi si myslím, že to bude upgradenuté úplne na iný level toho zážitku a len vlastne ako prejdem nejak v rámci tých našich dní, ako to tam bude vyzerať, pretože vlastne my sa na tú Saharu budeme postupne približovať. To znamená, že na to, aby sme tam vlastne prišli, my budeme 2 noci spať niekde inde, v nejakej časti tej krajiny, až vlastne tú poslednú noc budeme spať na samotnej Sahare. Na to, aby sme my prešli na Saharu, my potrebujeme prejsť Atlas. Keď budeme hovoriť o Atlase, o tom vám takisto veľa budem rozprávať. Je to naozaj mocné, majestátne pohorie, kde najvyšší vrch má nejakých 4160 metrov a mala som niekoľkokrát možnosť byť úplne na samotnom vrchole a je to takisto ako obrovský zážitok, pretože stáť na tej najvyššej hore tej krajiny je zážitok, ktorý by som dopriala naozaj každému. Ale na to, aby sme my prešli vlastne vôbec na Saharu, potrebujeme prejsť cez to pohorie a to sa deje cez nejaké priesmyky, takže prechádzame vlastne ako my priesmykom a zastavujeme sa, tá naša prvá zástavka bude vlastne v Aid Ben Habdu a je to Aid Ben Habdu, alebo teda ešte predtým, než prídeme, to budeme, my tam ako skončíme, ale my prechádzame vlastne cez miesto, skoro mi to vypadlo, už som chcela byť na konci, za ospravedlňujem, Kasba Teluet. Keď hovorím slovo alebo spojenie Kasba, tak je to niečo, čo by sme vlastne v našom ponímaní mohli nazvať hrad. Čiže je to nejaké opevnenie, ktoré bolo postavené niekde v rámci nejakej tej cesty, kde vlastne ako prechádzali karavány a kde mali možnosť si oddychnúť. Je to niečo, je to miesto, kde sídlila mocná rodina El Glaoui. Je to, ja by som to veľmi skrátke nazvala, že je to ukrytý klenot takej tej berberskej architektúry, kde tie steny, a teraz mi tu pišti náš malý pes, a ja neviem, či ho je počuť, ale za chvíľku ho budem musieť pustiť. Takže to je miesto, kde sa zastavujeme, kde obedujeme a vlastne potom prechádzame a končíme ten náš deň práve v Aid Ben Habdu. Je to hlinené mesto, ktoré je postavené na kopci, máme ho možnosť vlastne vidieť na tých stránkach, je to pamiatka UNESCO, je to miesto, kde boli filmované filmy ako Gladiátor, ako Lorenz Arábie. A my túto Kasbu navštívime, je tam množstvo takých malinkých uličiek, nádherných obchodíkov a ten západ slnka naozaj zažijeme hore na tom najvyššom možnom kopci. A potom vlastne len zídeme dole, oddychujeme a sme pripravení na ďalší deň. Takže to je jeden z tých prvých dní a ja ho teraz budem musieť pustiť na chvíľku toho nášho psa, lebo on tu bude, neviem, či ho počujete, ale počujeme ho, že? Nic se neděje, teď už ho slyšíme, potřebuje pejsek ven, tak se nedá nic dělat, klidně pusťte pejska ven a my to tak jako urychlíme, aby jsme to zvládli v nějakém časovém horizontu únosném, aby to nemělo 3 hodiny to video. Tady se vlastně ocitáme v místech, na které já se nesmírně těším, protože tady právě se těším na to, že budeme moci ty dechové techniky a ty meditace propojovat s těmi místy. Že se budeme moct prostě zastavovat,
nasytit tu krajinu a přímo v té krajině si udělat cvičení a techniky, které budou mít o to zesílenější vlastný účinek na nás. Presne tak, pretože vlastne tak, ako sme spomínali, každé to jedno miesto je veľmi špecifické, má svoju veľmi, veľmi špecifickú svoju frekvenciu a vibráciu a vlastne ako do toho pola zasadiť dých alebo meditácie, alebo samotné naozaj asanové prvky, tak to bude ako neuveriteľné. Za každým budeme mať absolútne iný výstup. Naozaj za každým. Prejdem ďalej, môžeme ísť do ďalšieho dňa. Áno, určite, poďme to proletět. Dobre. Ráno sa budíme a čakajú nás také, máme tam poznačené, že sú to údolia ruží, nomádske križovatky, skalnaté rokliny. A je to čaj u nomádov, áno. Tam sa potom u toho zastavím. Každopádne ráno raňajkujeme, nasadáme do tých našich aut a vlastne vyrážame a prechádzame naprieč krajinou, ktorá naozaj, ona sa ako v priebehu toho jedného dňa neuveriteľne mení. A prechádzame cez Varzazat, je to mesto, také naozaj jedno veľké, ktoré je na tej ceste smerom na Saharu, kde míňame 3. najväčšie filmové štúdia sveta, čo sa týka do rozlohy. Možno sme vedeli, nevedeli, Maroko má naozaj ako veľmi, veľmi silnú tradíciu práve čo sa týka filmárstva a filmovania. Prechádzame z Kouru, je to vlastne starodávna oáza, kedy si vlastne karavány po tej mesačnej púti tu oddychovali a bolo to miesto, ktoré naozaj dýchá neuveriteľným pokojom a je to miesto, ktoré má v sebe vlastne oblasť, ktorá sa nazýva Kelat Mekbuna a je to miesto, ktoré je známe vďaka ružiam. A volá sa, alebo hovorí sa tomu údolie ruží. A je to miesto, ktoré vlastne, presne takto, tu máme ten obrázok, ktorý je. A je to miesto, kde sa pestujú vlastne dve odrody rúží. Je to rúža damascéna a rúža centifolia. A vôbec mať možnosť vlastne ako prechádzať cez to miesto, nacítiť ho, zavnímať ho a zostať v tej vibrácii, tej najvyššej vlastne ako frekvencie samotných rúží bude veľká vec. Budeme tady prechádzať v novembri, čiže naozaj oni nebudú kvitnúť, pretože ten vrchol tej sezóny je práve v máji, kedy sa tam koná festival rúží a keď si niekedy zopakujeme túto našu cestu, tak ju naplánujeme tak, aby to bolo v máji, aby sme mohli sa na tomto festivale zastaviť, pretože je to neuveriteľný zážitok. Pokračujeme ďalej a zastavujeme sa u nomádov. A pre mňa, keď som prvý raz vlastne ako prišla k nomádom, tak bol to ako zážitok tak obrovský a tak silný, že na chvíľočku ma to úplne ako keby vyradilo z rozprávania. Nebolo mi, ako ja som ostala ako naozaj zmlknutá asi na nejakú pol hodinu až hodinu, kedy sa mi ako keby úplne nedarilo dať do slov to, čo tam bolo zažité. Keď si myslíme, že ako dostať sa z jedného sveta do druhého, ale ako tak veľmi drastické, ale tá zmena bola tak obrovská pre mňa, že to bolo niečo, čo mi naozaj ako vyrazilo dých. Kedy si vlastne potom vstúpiť do seba cez dopytovacie otázky sa pýtate, že naozaj potrebujem toto, nestačí mi toto, že a pozri sa, ako sa dá žiť podstatne jednoduchšie a jasnejšie a čistejšie možno. Nebudem hovoriť, že šťastnejšie, pretože samozrejme aj tí ľudia vlastne ako takisto si prežívajú svoje nejaké nastavenia, svoje príbehy. Každopádne je nám dovolené tam prísť a popíjať s nimi čaj práve vďaka tomu nášmu sprievodcovi, ktorý ich vlastne ako pozná, pobýval u nich, žil s nimi a je nám dovolené prísť tam. Je to krajina, ktorú keby ste prechádzali, vy tam nič neuvidíte, pretože vlastne ako to vyzerá z diaľky, že je to naozaj ako krajina, kde sú nejaké zelené kopce, kde sú nejaké kamenné ako planiny a v nich sú vyhlbené jaskyne. A taká jedna nomádska rodina má povedzme 3 jaskyne vyhlbené, v jednej ako spia, v druhej si varia, v tretej majú nejakú špajzu. A naozaj celý ten ako spôsob toho života je, že majú ako veľké množstvo detí, o ktoré sa stará tá žena, ktorá je vlastne celý deň je doma a ten muž pase ovce. To znamená, že tam tá žena napríklad, keď ráno urobí a navarí a obriadí vlastne to, čo treba, tak ona 2-3 hodiny len tak sedí, vlastne ako pozoruje tú krajinu. A z toho nášho hektického života mať možnosť vlastne ako zavnímať to, že teraz odrazu by treba tie autá odišli a my by sme tam ako ostali. A že by sme len ostali sami so sebou 3-4 hodiny, není to len tak ako úplne pre každého. Môžem
môžem povedať, že vlastne ako tam sa vyplavia odrazu obrovské ako nánosy treba z toho, čo tam máme. Takže už aj len tak popíjať ten čaj s tými nomádmi je ako veľká záležitosť a mať možnosť to zažiť je wow. Takže to sú nomádi a potom vlastne prichádzame a budeme spať v údolí Dades. Sú to mohutné, vlastne ako prechádzame cez také nomádske križovatky, cez také serpentíny nádherné s nádhernými výhľadmi a spíme vlastne v horách s tak neuveriteľnou energiou toho miesta, že čokoľvek by som teraz povedala, akokoľvek opísala, mám pocit, že to nebude dostatočne ako opisné na to, aby to bolo vypovedané. Takže tam odpočívame vlastne ako tú poslednú noc, kým vstúpime na púšť. Ráno sa budíme. Ano, pardon. Klidně pokračujte hned dál. V ten moment já právě, že mám pocit, že tady po všech těchto zážitcích jsme vlastně připraveni. My se vlastně celou dobu připravujeme na to, aby jsme byli tak jako trošičku hodni a aby jsme to vlastně dokázali všechno pojmout a navnímat. Proto je to celé koncipované jako taková cesta. Proto je ta Sahara až na konci. Protože jenom tak vpálit na Saharu zkrátka by asi nešlo. To by prostě nešlo. Je potřeba projít prostě nějakou cestou, takže já jsem velmi ráda, že jsme to takhle koncipovali a za tady tyto body té cesty jsem nesmírně vděčná, protože to jsou opravdu místa, kam se běžný člověk prostě nepodívá. To si jako v nějaké turistické mapě člověk opravdu nevyčte. A pokračujte hned dál, ať šetříme čas. Dobre, a vlastne ako ďalší nasadáme ráno do tých našich aut, ktoré nám dávajú, znova iba zopakujem, ako neuveriteľný pocit slobody. Áno? Zažila som tú púšť tak, že vlastne cez transfery alebo cez tie autá, ktoré sú vlastne ako transferové, ale ako to, čo zažijeme a tam, kde to upgradeneme práve cez tie autá, tak to nám dá ako neuveriteľný pocit ako obrovskej slobody. A ďalší deň sa vlastne budíme a prechádzame zase cez ďalšie údolia. Jedno z ďalších údolí je práve údolie Dra, ktoré sa naozaj tiahne, ako keby sme sa mali možnosť na to pozrieť zhora, tak je to ako taká zelená stuha, ktorá vlastne tam asi ja tomu hovorím tak trošku nadnesene, že je tam asi 1 000 000 ďatlových paliem, kde naozaj dole sú rozporcované také políčka, ktoré sú stále obhospodarované. My tam budeme prechádzať, ako som spomínala, v novembri, kedy tie ďatle majú práve vrchol svojej zrelosti, čiže my si tam budeme vedieť kúpiť naozaj práve tie čerstvé ďatle, ktoré tam práve budú dozrievať. A k tomu si budeme hovoriť veľa vlastne ako o ďatlách, pretože tých ďatiel je samozrejme obrovské množstvo druhov, každý z nich má iné výživové ako keby hodnoty, má ako keby iný, ale naozaj nielen ako keby iný dopad na to naše telo a ono sa hovorí, majú také porekadlo a hovorí sa, že vždycky je potrebné jesť nepárny počet ďatlí, pretože vlastne pokiaľ jeme nepárny počet ďatlí, tak to naše telo si z tých ďatlí zoberie presne to. Všetky tie vlastne ako výživové, všetku tú výživu pre to naše telo, pokiaľ to jeme iba párny počet, tak z tohoto naše telo si zoberie iba vlastne tie cukry a tým pádom to končí. Takže je to informácia, ktorú podávam ďalej. Budeme si veľa hovoriť o tradičnej islamskej medicíne, pretože tak ako existuje tradičná čínska medicína, či vieme alebo nevieme, existuje tradičná islamská medicína a vlastne vďaka tým cestám a tomu, akým spôsobom je mi to vlastne dovolené a dopriate vlastne ako vstupovať do tej krajiny, do tých rôznych úrovní, tak sa vlastne nejakým spôsobom aj ohmatávam všetky ako keby tieto nuancy a tieto múdrosti, ktoré sú tam zapísané. Takže presúvame sa ďalej, prechádzame cez Sahro. Sahro je nádherné pohorie, ktoré sa ako týči ako keby z ničoho. Áno? Sú to obrovské, také veľmi ako na jednej strane surové, ale majestátne a mystické ako pohorie to je, ktoré budeme mať možnosť ako zavnímať a budeme ich vlastne ako vedieť nejakým spôsobom ako vnímať ako takým tým prediel práve medzi tým Atlasom a medzi tou Saharou. Takže tam sa zastavujeme, tam oddychujeme, tam máme prestávku na neuveriteľnú kávu uprostred takmer ničoho. Pokračujeme potom ďalším mestom Zagora a prichádzame do mesta Hamid. Hamid je vlastne posledné takéto mesto predtým, než vstúpime na púšť. A
A odtiaľ od toho momentu, ako vlastne schádzame z tej hlavnej cesty a posúvame sa vlastne ako na púšť, tak vstupujeme na Saharu a vtedy sa vždy napríklad ja poprosím, vždy, keď vlastne vstupujem, vlastne ako ja poďakujem za každým, keď mi je dovolené vstúpiť do tej krajiny, pretože tak ako v istom momente alebo v istom čase som mala pocit, že je to samozrejmosť. Ja už vlastne ako viem, že to tak možno úplne nevždy je. Takže pred každým tým vstupom na tú Saharu naozaj sa iba poprosím, aby nám bolo dovolené vstúpiť, aby nás vlastne priviedla naozaj tak, ako je pre každého jedného z nás pripravené. A pokračujeme bude to jazda asi hodinku cez tú Saharu, ale samozrejme ten timing máme taký, aby sme vlastne prišli do toho nášho kempu práve tak, aby sme sa uvoľnili, aby sme si popili čaj, aby sme navnímali tie pieskové duny, ktoré budú naozaj všade dookola. No a potom vlastne si počkali práve na tú, vlastne ako na ten večer, kedy vlastne sa zrodí celý ten zázrak. Ano? Keď nad hlavou sa nám rozžiaria milióny hviezd a oni budú zažíhať naozaj také jedna po druhej. A je to niečo, keď vlastne ako ten náš kemp je naozaj uprostred tých pieskových dún, kde vlastne ten smog je absolútne nulový a to, čo uvidíme na tej oblohe, ja si myslím, že nám reálne na chvíľočku vyrazí dých a sa nám ten dých zastaví. Ten nekonečný horizont, tá obrovská jemnosť, to ticho, v absolútnom ako keby kontraste, ako s tou možnosťou započuť práve tie odkazy, tie príbehy, ktoré budú pre nás samotných, pretože vlastne keď si dovolíme započúvať, tak my tam dostaneme obrovské množstvo odpovedí, pretože vieme samozrejme, že keď trošku pobudneme v tom tichu, ktoré najprv sa môže zdať naozaj ako veľmi nudné, také, že nikto tam ako dlho ako pobyť nechce, áno, ale predsa práve cez tú bránu ticha je nám dovolené ako vstúpiť niekde, kde sa ako keby ocitneme v krajine zázrakov, takže to je pre mňa púšť. To je tá obrovská ako matrica hviezdna, ktorá sa nachádza hore s tými planetárnymi nastaveniami. Vždy je to iné, pretože vždy sa vlastne na tú púšť dostávam práve v inej konjunkcii iných planét, kde máme vlastne ako na oblohe iné hviezdne zoskupenia a je to pre mňa obrovská česť tam byť a pobývať na tej samotnej púšti. Takže toto nás tam čaká a my si naozaj doprajeme dostatok času na to, aby sme to celé zavnímali. A tak, ako som spomínala, bude tých z nás, ktorí budú chcieť spať na púšti, budú spať vonku, tí, ktorí budú chcieť spať samozrejme vnútri, aj to je úplne v poriadku. Takže takto to máme. Budeme tam mať ohne, hudbu berberskú a bude nám akože podľa mňa ako veľmi dobre tam bude. To je vlastně ten bod, který jako tak úplně nejvíce na té cestě září, protože dopřát si něco takového je opravdu zážitek život měnící, bych řekla. Jako myslím si, že ať už to každý bude prožívat jakkoliv a ona opravdu ta Sahara a ta púšť bude promlouvat ke každému zvlášť jinak a bude vyprávět ten příběh, který bude ten konkrétní člověk potřebovat slyšet, ta konkrétní žena. Ten dialog se bude odehrávat uvnitř, tím jsem si jistá. Ale myslím si, že ať už to bude jakékoliv pro každou z nás, tak to jedno, na čem se všichni určitě shodnou, je, že prostě tohle je neopakovatelné. Tohle zkrátka je něco, co si člověk nese sebou už navždy. Tohle vlastně člověka změní, když tady tohle vidí. A opravdu tam se otevírají věci, o kterých se nám ani nesnilo. Vůbec jenom ta čistota toho prostoru, to, že tam právě není ten smog nad hlavou, takže člověk vidí hvězdy v takové jasnosti a v takové záři. Běžně prostě nemáme šanci něco takového tady vidět, ale vlastně i ten písek, i ty duny. Do člověka zkrátka vstoupí takové nádherné ticho, které si potom odváží vlastně sebou domů. No. A tie fotky, ktoré sú tu, oni sú reálne. Áno, tieto, ktoré tu máme, sú to vlastne ako naše fotky a takto to tam ako naozaj vyzerá.
Ja si myslím, že čokoľvek by sme k tomu ďalej povedali, neviem, či ako dosiahneme tú ako hĺbku toho prežitku, ako keď si to samozrejme sami zažijeme. Ja keď zavriem oči, tak ja mám také vnútri to presvedčenie, že vlastne ako my sme utkaní z hviezd a naozaj každá tá jedna hviezda v nás nesie pre nás určitý dar, určitú nejakú danosť, ktorá je v nás pripravená, buď už svieti, alebo je ešte nerozsvietená. A vlastne ja mám pocit, že na tej Sahare sa to deje tak, že tam cez tú ako matricu sa to ako keby zaktivuje. A ono sa nám ako zaktivujú práve tie hviezdy, ktoré sú práve pripravené rozsvietiť. Takže ja tam mám svoje vlastné príbehy, ktoré sú tam a ktoré tam ako keby idú a preto ja mám tak veľmi mocný ako keby práve to napojenie na tú Saharu a naozaj zažiť ju práve v tých rôznych konjunkciách, ako pri rôznych ako splnoch, novoch alebo pri čomkoľvek. Takže to sú obrovské veci. Takže zažívame Saharu, pretože tu by sme vedeli ostať ďalších 20 minút, samozrejme, pri tomto rozpovedať. A na to, aby sme vlastne ako sa dostali ako naspäť, tak teraz nás bude čakať taký ako o niečo náročnejší ten ako moment, pretože my sme sa na tú Saharu vlastne ako približovali 3 dni, ale my s nej odídeme na jeden raz. A my vyrazíme ráno a večer už budeme spať práve na úpetí Atlasu v Tigmi, o ktorom sme vlastne hovorili, o tom hoteli. Ale my počas vlastne, aby sme zažili vlastne ako tú cestu zase inak, tak my cez tú Saharu prejdeme. Aj tú fotku, ktorú tam máme, kde vlastne za nami sú tie ťavy a máme tam to auto, ktoré ideme, tak je to naozaj naša reálna fotka. A najprv samozrejme my vstávame s východom slnka a užijeme si naozaj, pretože ten východ slnka nad pieskami Sahary je takým tichým mystériom. A takisto nepôjdem do toho ďalej, nebudem hovoriť ako prečo. Každý z nás si to zacíti, pretože naozaj mám pocit, že akékoľvek slova sú nedostačujúce, kedy to posvetné, to ticho, ktoré tam je oveľa hlasnejšie než čokoľvek, čo vypovieme. Takže raňajkujeme, odchádzame a my budeme vlastne prechádzať naprieč tou Saharou, aby sme zažili zase ako trochu inú tú krajinu. My budeme prechádzať oázy, ktoré sú naozaj, my to hovoríme, že sú zakryté ako keby v prachu času. Áno? Kedy budeme vidieť tie stáda oviec a tých tiav, ktoré sú tam, kedy vlastne ako budeme mať pocit, že to ako sa pohybujú a nemá to začiatok ani konca, kedy budeme prechádzať cez tie všetky nomádske kmene, ktoré tam bývajú. Takže zažijeme zase trochu iný by som povedala, inú frekvenciu tej krajiny, ale ako pre nádhernú. Ja stále hovorím, že byť na tomto mieste je naozaj obrovskou výsadou. Nie každý môže sem vstúpiť a Sahara si naozaj ako keby vyberá tých ľudí, ktorí sú pripravení, ale najväčší paradox je na tom, že oni si vlastne ako vyberajú tých, ktorí si myslia, že pripravení nie sú, áno. A sa mi tam raz stalo, že Sahara si ako keby sama previedla ľudí, ktorí si dokonca neprečítali program a mali pocit, že vlastne sme celý týždeň v Marrakeši, čo nedokážem pochopiť, ako je možné. A dokonca sa udiala neuveriteľná vec, kedy vlastne tá Sahara si previedla ľudí takýmto spôsobom. To znamená, že vlastne aj ty bez akejkoľvek prípravy poď a zoberiem si ťa. Áno, to bolo ako neuveriteľné. To sa mi stalo napríklad raz, že takéto niečo sa udialo. Takže keď nastane ten čas, tak nám je dovolené vstúpiť a tá Sahara si nás prevedie. A večer prichádzame ešte po ceste sa zastavujeme ešte na meste, alebo na mieste, ktoré je absolútne ako veľmi známe práve kobercami. Keď by sme hovorili o kobercoch, budem tu hovoriť naozaj asi ďalších 30 minút. O tom si povieme potom priamo na mieste. Je to niečo, cez čo sa vyrozpráva na základe ktorého som pochopila, že rozprávka o lietajúcom koberci a o koberci zázrakov nie je iba rozprávka. Takže zastavujeme sa na mieste, aby sme videli, ako sa vlastne táto mágia tká a budeme si o nej vedieť povedať viacej. A ja som presvedčená, že ten koberec je portálom a k tomu si potom povieme viacej na tej ceste. A budeme veľkou radosťou a cťou nám to nejakým spôsobom objasniť. Prichádzame do Tigmy večer, naozaj tak veľmi, veľmi príjemne unavený, kedy vlastne už čaká nás večera a na ďalší deň máme vlastne deň absolútnej regenerácie a relaxu, pretože
a si ho naozaj zaslúžime a práve tu budeme mať možnosť takého toho boliteľného zážitku, kto bude chcieť, kto bude mať chuť, vydáme sa spolu vlastne ako na ten lokálny zážitok. A hovorím lokálny, pretože ten hamam je možné zažiť ako keby vo viacerých formách, ale my si ho zažijeme práve v tom mestečku, kde budeme vlastne ktoré je dole pod tým hotelom. A ja si nás spolu prevediem tým hamamom a prejdeme si vlastne všetky tie a budeme si o ňom veľa rozprávať, budeme si hovoriť o tých tradíciách, ktoré sa viažu k tomu, budeme si hovoriť vlastne o tom, ako neuveriteľnú stále, ako veľmi dôležitú súčasť tej očisty práve ten hamam tvorí v rámci tej spoločnosti. Budeme si hovoriť o tom, ako, a porozprávam vám príbehy, ako vlastne sa tam chodia lúčiť nevesty, ako zažívajú veľmi obradné ceremónie, práve tie nastávajúce nevesty, kedy ich tam tie družičky tam očisťujú. Budeme si hovoriť o tom, ako práve tie ženy, ktoré tam robia, tak sa učia vlastne to remeslo od svojich mám a ich mami vlastne od ich mám, kedy vlastne sa tam prináša dieťatko, ktoré sa narodilo, aby vlastne tá žena, ktorá tam pracuje, ukázala, ako sa stále vlastne očisťuje a ako vlastne prebieha tá očista. Sú to neuveriteľné veci a neuveriteľné príbehy, aké budeme chcieť, budeme ich vedieť zažiť. Takže takto v skratke za hodinku a pol sme si prešli to, čo nás tam asi ako čaká. A to naozaj bol, by som povedala, len taká malinká kvapka toho celého a len taký malinký ako keby ponor do toho, čo všetko je tam možné. A ja verím, že sa nám to podarilo nejak aspoň tak trochu odkomunikovať a tú frekvenciu a tú energiu vlastne ako toho týždňa, ktorý tam spolu zažijeme. Já myslím, že určitě velice věrně a v podstatě tady takhle jako na závěr stačí už jenom říct, že jako myslím si, že jenom když to člověk jako poslouchá, tu opravdu rozmanitost těch zážitků a tu plnost a to všechno, co se během té cesty vlastně uděje, co všechno tím člověk jako otevírá, jaké možnosti se tam otevírají, to je vlastně cesta, na kterou si myslím ani jako je téměř nemožné na něco takového dát vůbec jakoby cenovku a nějak to vyvážet nějakou cenou a penězi. Takže tady bych jakoby chtěla zmínit a myslím to opravdu v dobrém a v tom nejlepším, pokud to někoho stále ještě volá a já vím, že je vás celá řada, že opravdu, když se společně o tom Maroku bavíme, mluvíme, teď mluvím k těm, kteří tady s náma teďkom nejsou, že jenom když vám to já popisuju, tak vám běhá mráz po zádech a prostě máte mravenčení po celém těle. Opravdu jako dopřávat si tyto věci stojí za to. Zažívat takovéhle momenty, to je vlastně, pro tohle stojí za to žít a to Maroko nám nádherným způsobem ukazuje, že vlastně všechny ty materiální věci, kterými se obklopujeme a kterým si myslíme, že potřebujeme, tam prostě vlastně oči vidíte, že se dá žít jako vlastně úplně jinak a přesně, jak jste říkala, není potřeba posuzovat, jestli šťastný, méně šťastný, každý máme jakoby svůj příběh, ale ty zážitky a takovéhle zážitky, to je zkrátka něco, co vám už nikdo nikdy nevezme. To si v sobě člověk nosí na pořád. To je zkrátka něco, co trvá a je to něco, co nás potom ještě dlouho po skončení takovéhohle pobytu vyživuje. A proto stojí za to si to dopřát. A pokud někoho to Maroko volá, a obzvláště pokud vás volá i ta saharská poušť, tak skutečně bych vás ráda tady touto formou pozvala a vybídla k tomu, abyste to volání následovali. Právě teď. Právě teď. Protože teď je ten moment. Ne někdy v budoucnu, ne příště. Teď. Jestli vás to volá, tak vás to volá z nějakého důvodu. Vyslechněte to volání a dopřejte si to. Stojí to za to. A to je asi všechno. Ja sa iba rozlúčim a poviem, že ja ďakujem veľmi pekne za tento priestor, pretože naozaj vždy mi je veľkou radosťou mať možnosť rozprávať o tejto krajine. Alebo nech tá krajina cez mňa rozpráva. Ako to už je, ako sa to deje, tak sa to deje. A že sa na nás vlastne všetkých budeme nesmierne tešiť. A práve keď sa stretneme v Maroku a keď toto, o čom sme tu vlastne rozprávali, si spolu zažijeme. Takže ďakujem a neuveriteľne sa na nás teším. Já taky moc děkuju za krásné vyprávění a nesmírně se těším na to osobní setkání.
Myslím, že Boskávám. 1,5 hodiny je více než dost, takže krásný večer všem a budu se moc těšit. Děkuji ještě jednou. Mějte se Ďakujem a krásně. boskávam. To musíte vypnout. Mhm.